Seekord on Niidanuru traktoril küljes tungraud. Kui Pärsi müügimees nägi minu varasemaid videosid sellest, kuidas ma terasid teritan, siis ta ütles, et ta imestas, millega ma tegelen ja miks ma asju nii teen. Ja tema soovitusel ja töömugavuse pärast sai siis murutraktorile kohe lisatud tungraud. Proovime neid terasid siis selle tungrau abil ära võtta, teritada ja tagasi panna. Pidur on peal. Tuleb jälgida, et tungraud nagu ikka oleks kõval pinnal, et ta ei saaks libiseda ega ära vajuda. Peaks siis ligipääs olemas olema. Teratere pääseb ligi ikka, nii nagu tavaliselt. Seda tuleb küll tunnistada, et mugavam on nii küll. Kas nüüd terasid niimoodi lahti saa? See ei ole kindel. Panin kindad endale siia valmis, aga kätte muidugi. Ja neid ei ole vaja panna. Ei käi see nii lihtsalt. Keegi arvas, et seda võiks teha lööktrelliga, aga seda mul hetkel praegu käepärast ei ole. Tähendab seda, et seda kõike tuleb teha vana ja hea moe. Vaatin jama selles, et pole ju toetuspinda. Ei saa lahti. See tuli. Seda tera on tavaliselt kõige lihtsam lahti võtta. Ta on siin servas. Siia pääseb hästi ligi. Keskise teraga on kõige rohkem jamamist. Asend on nii halb. Ja aga ühtegi parmu ei ole ka. Kui ma päris aus olen, siis ma ütlen, et ega ma selle tungraual on kindlasti oma eelis, aga ütleme nii, et kas nüüd toro puhul see, et seda seal ei ole, aga naljakas on seda, sellest ma küll kindel. Minu arust ta nagu nüüd nii palju küll juurde ei anna. Et päris naerma ajab kohe. Sest lõppude lõpuks siia alla ja ikka ligi ei pääse. Ainult ette. Ei saa seda ka lahti. Kuidas ma sinna lahti saaksin võtta, kas ma pean oskma jälle uue tööriista siis selleks, et
neid põlte lahti keerata. No, praegu on see jalg on siin täpselt ees. Kõik, kuidas ma ei läheneks sellele. No, näed, see täpselt samamoodi oli torovena. Kuidas ma siit võtan seda? Ideaalis olekski nii, et ma saan sinna ligi. Aga ma ei saa. Siit külje pealt proovime seda variant. Ei saa siit käest. Ei tule lahti. Poldid ei tule lahti, kurat keera või iga päev neid. Üks võimalus on naati teha jalgadega. See tähendab seda, et miks on väga hästi orgunnitud, aga mida sa siin orgunnud? Igal juhul ma ütlen, et see tungraud. Kas teen praegu midagi väga valesti või ei oska ma seda kasutada korralikult? Huvitav on see, et kui vaadata terad, et siis terad on kulunud. Teravad. Ja võt sellist asja ma ei ole toro puhul varem märganud, et neid nagu vajadust teritada ei olegi. Mitte mingisugust vajadust. Ma korra toon teised terad vaatame, kas on parem. Ma saan aru, et need on sirged terad, need on siis kõverad, kas need siis on multsimiseks. Need on lihtsalt niitmiseks, et ma vahelduseks proovin jälle neid tavalisi terased. Et siin on ka näha, et terad on küll kulunud, aga nad on kulunud ühtlaselt ja mingit vajadust neid teritada ei ole. Võibolla ainult otsa natukene ja võibolla see ots ongi ainus, mille pärast lõpuks see teritumine vajalikus osutub, aga noh, olgu. Lasen nüüd ernalt üle just selle otsa, et saaks sellega teravamaks ja siis paneme alla tagasi.
on hoopis teistmoodi teras või materjal, kui seda olid toroterad. Ja terad on kulunud erinevalt. See tähendab seda, et nad ei pruugi ju ka tasakaalus olla. Aga igal juhul ma panen nad alla ja tellin täna uued terad ära. Siis saad nad uuesti ära vahetada. Aga neid nurkasid päris teravaks ei saa ja ma ei hakka seda tegema ka. Panen siia esimeseks teraks kõige vähem kulunud tera. Sest tundub, et sellel teral tuleb kõige rohkem tööd teha. Ma ütlen ausalt, et ega ma ei ole kindel, et Ferris peaks nüüd ülemäära uhke olema selle üle, et see tungraud siin on, aga mõnevõrra ta tööd ikkagi lihtsamaks teeb, kuigi mitte oluliselt. No võt siis, jala tegin kätki. Võibolla tõesti tuleb löök trilli peale mõelda, et need poldid sealt lahti täristada. Et niimoodi käsitsi neid võtta, eriti kui tera on löögi saanud, on praktiselt võimatu. Me oleme teinekord Matiga kahek esi väänanud. Pannud veel võtmele pikenduse otsa, et see jõu õlg oleks suurem ja siis üks hoiab tera kinni ja teine kahe alaga vajutab. Ja siis ma olen tera lahti saanud. Selline lugu.